Australië. Un continent né du feu et sculpté par l'eau. Une île colossale où le désert respire la chaleur et où les vagues du Pacifique chantent l'hymne bleu de l'infini. Sous ces cieux, la Terre semble se souvenir de son origine, ancienne, vibrante, intacte. Ici, la vie bat dans les contrastes. Les forêts tropicales luxuriantes côtoient d'immenses déserts de pierre et de sable. Au nord, l'humidité réveille le vert ancestral du Daintree. Au cœur rouge, le temps s'immobilise devant Uluru, comme si chaque grain de poussière gardait la mémoire des dieux aborigènes. Sur la côte est, des coraux fluorescents s'étendent sur des milliers de kilomètres. La Grande Barrière, le plus grand organisme vivant de la planète. Là, l'océan respire en couleurs et chaque récif devient une constellation immergée. À Sydney, l'architecture et la nature se confondent. L'opéra se dresse telle une voile blanche prête à partir, reflétée dans les eaux qui l'enlacent. Pendant ce temps, dans les montagnes bleues, l'air embaume l'eucalyptus et l'horizon se dissout dans une brume éternelle. L'Australie est un miroir du monde avant l'homme. C'est l'écho du vent dans le vide de l'outback, le rire lointain d'un kookaburra, la chaleur des pierres sous un soleil implacable. Une terre où le silence parle et où la lumière possède sa propre voix. Grande barrière de corail. Sous le manteau bleu du Pacifique, s'étend un empire vivant visible depuis l'espace. Un labyrinthe de couleurs, de textures et de souffles. La Grande barrière de corail n'est pas seulement un récif. C'est un organisme colossal, vibrant à l'unisson de la Terre depuis plus de 20 millions d'années. Dans les eaux cristallines du Queensland, chaque récif ressemble à une peinture en mouvement. Les poissons perroquets sculptent le corail comme des artistes sous-marins. Les tortues glissent avec la sérénité des dieux anciens
et les bancs scintillent, tels des poussières d'étoiles liquides. Ici, le son n'est pas le silence, mais le murmure continu de la vie. Sous la surface, le monde devient une symphonie de lumière réfractée. Les rayons du soleil dansent entre les gorgones et les anémones, créant une palette qui change à chaque instant. Les plongeurs décrivent cette sensation comme toucher le cœur même de la planète, où chaque bulle d'air semble une prière. Mais cette merveille est fragile. Le réchauffement des océans menace son équilibre délicat. Les couleurs éclatantes se fanent en teintes pâles lorsque le corail se blanchit, comme si la Terre elle-même perdait la voix. Pourtant, biologistes et communautés locales se battent pour raviver ce géant vivant, reconstruisant des colonies et cultivant l'espoir au fond des mers. La barrière est plus qu'une destination, c'est un rappel. Un rappel que la beauté est mortelle et que la planète respire sous la surface, réclamant soin et respect. Lorsque le soleil se couche et que la mer se teinte d'or, le récif s'endort un instant, jusqu'à ce que la marée le réveille à nouveau dans un cycle aussi ancien que le temps lui-même. Uluru. Au cœur aride du continent se dresse un monolithe qui semble respirer. Uluru, le géant rouge du désert australien, domine l'horizon avec la sérénité de celui qui observe le monde depuis des millénaires. Lorsque le soleil le touche, ses parois changent de couleur, de l'or au pourpre, du feu au sang, comme si le temps lui-même coulait sous sa peau. Pour le peuple Anangu, Uluru n'est pas une pierre, c'est un être. Une mémoire vivante des créateurs Tjukurpa, les esprits ancestraux qui ont façonné la terre.
Chaque fissure et chaque grotte abritent une légende, chaque ombre, une voix. La nuit, les étoiles semblent se courber devant lui, reconnaissant en lui un frère aîné dans le silence du désert. L'air ici est sec, presque sacré. Le vent transporte le parfum du sable chauffé et le bruissement lointain d'un buisson solitaire. L'immensité qui entoure Uluru n'intimide pas. Elle invite à la réflexion. C'est le miroir de l'esprit humain face à l'infini. Petit, mais conscient. À l'aube, il devient flamme vivante, tandis que les ombres révèlent des formes cachées qui semblent se mouvoir lentement. Scientifiquement, c'est une formation de grès vieille, de plus de 550 millions d'années. Spirituellement, c'est le cœur battant d'un continent tout entier. Uluru est silence et écho. Il est terre et mémoire. Devant lui, le voyageur comprend que certains lieux ne se visitent pas. Il s'écoute. Le vent souffle, l'horizon tremble, et pendant un instant, tout semble revenir au commencement, au premier souffle de l'Australie. Sydney. Au bord du Pacifique, Sydney s'éveille au son des vagues, frappant les piliers de la ville. Le soleil se lève sur le port tel un projecteur naturel, illuminant les voiles blanches de l'opéra, un monument qui semble prêt à larguer les amarres vers l'horizon. Ici, l'architecture et l'océan partagent le même souffle, et le vent transporte un parfum salé mêlant civilisation et marée. La ville est née sur les terres du peuple Gadigal, gardiens originels de la côte, qui depuis des millénaires contemplent le même lever de soleil sur la baie de Sydney. Aujourd'hui, ce même décor reflète la dualité de l'Australie moderne, entre béton et corail, gratte-ciel et surfeurs, rumeurs urbaines et cris des mouettes.
Depuis le sommet du Sydney Harbour Bridge, le regard embrasse tout le port, un véritable mosaïque en mouvement perpétuel. Les bateaux tracent des lignes blanches sur l'eau et le reflet du ciel danse à la surface, transformant chaque matin en peinture vivante. L'opéra, conçu par Jørn Utzon, est bien plus qu'un édifice. C'est un symbole d'harmonie entre création humaine et nature. Ses formes évoquent des coquillages, des vagues, des ailes, et à l'intérieur résonnent symphonie, opéra et voix qui se fondent dans le murmure lointain de la mer. Quand la nuit tombe, toute la ville semble graviter autour de lui, comme si le son et la lumière respiraient à l'unisson. Sydney est rythme et souffle. C'est la rencontre entre l'homme et la mer, entre le rêve et le béton. Et lorsque le crépuscule colore le port d'ambre, la ville semble flotter, comme si, l'espace d'un instant, le temps lui-même avait décidé de voguer. Forêt de Daintree. À l'extrême nord du Queensland, là où la jungle rejoint la mer, Daintree s'élève comme un sanctuaire vivant âgé de 180 millions d'années. Elle est plus ancienne que l'Amazonie, plus dense qu'un rêve tropical. Ici, la terre parle encore la langue primitive du ver, un langage de brume, de feuilles et d'eau. L'air est épais, parfumé de mousse et de fleurs qui n'ont jamais connu le froid. Les rayons du soleil pénètrent, comme des lames dorées, entre les frondaisons humides, révélant l'éclat des fougères géantes et le regard immobile d'un cassoar. Chaque pas résonne sur le sol entrelacé de racines, et le son de la forêt est celui d'un cœur battant. Le Daintree abrite des espèces que l'on ne trouve nulle part ailleurs. Des papillons bleus vibrent tels des fragments de ciel, de minuscules grenouilles chantent des symphonies invisibles, et la rivière Mossman coule limpide, reflétant la jungle comme un miroir liquide de l'éternité.
Au crépuscule, l'humidité s'élève telle une brume sacrée. Le vent apporte l'odeur de la mer et le murmure lointain des coraux. C'est ici que l'océan embrasse la forêt, où la grande barrière de corail touche la jungle dans une étreinte de vie, comme si la nature se reconnaissait elle-même. Le Daintree n'est pas qu'une forêt, c'est une mémoire, un rappel que la planète respire à travers les feuilles, que le vert est la couleur du temps et que le son de la pluie est l'écho de la création. Quand la nuit tombe et que les cigales s'emparent du silence, le Daintree semble s'endormir, mais ceux qui écoutent savent, ils rêvent simplement les yeux ouverts. Montagne bleue. À l'ouest de Sydney, l'horizon se transforme en un océan de brume. Les montagnes bleues ne sont pas seulement des montagnes, ce sont des souffles de pierre enveloppés de bleu. Leur nom vient du voile éthéré qui couvre les vallées, formé par l'huile des eucalyptus qui se dissout dans l'air et colore le monde d'une nuance de rêve. Le vent souffle sur les falaises de grès, transportant le parfum frais de la forêt. En contrebas, la vallée de Jamieson s'étend comme une mer immobile, où les cascades tombent telles des rubans d'argent. À chaque pas, le voyageur entend l'écho de son propre cœur mêlé au chant lointain des oiseaux. C'est un lieu qui enseigne le silence, non pas comme absence, mais comme plénitude. Parmi les formations les plus emblématiques se dressent les Trois Sœurs, trois piliers de roche qui, selon la légende aborigène, sont des jeunes filles changées en pierre pour échapper à la guerre. Au coucher du soleil, leur contour se pare d'or et le mythe semble reprendre vie. La région abrite des canyons, des sentiers et des forêts inscrits au patrimoine mondial de l'UNESCO. Chaque pas sur les chemins de Katoomba révèle une autre Australie, plus ancienne, plus spirituelle, plus fluide dans sa lumière. Le son des cascades se mêle au bruissement des eucalyptus, et pendant un instant, tout semble suspendu entre passé et présent. Les montagnes bleues ne se regardent pas seulement, elles se ressentent. Elles sont le souffle frais du matin sur la peau,
le parfum doux de l'eucalyptus, le silence vibrant entre les pierres. Lorsque le soleil disparaît et que la brume se lève à nouveau, le bleu revient, comme si le ciel lui-même avait choisi d'y demeurer. Tasmanie. Au sud du continent, entouré de mers froides et de vents anciens, repose la Tasmanie, une île qui semble flotter entre le réel et le mythique. Ses montagnes se dressent telles des cathédrales de pierre, ses lacs reflètent un ciel en perpétuelle métamorphose et son air, léger et cristallin, porte le parfum des forêts humides qui n'ont jamais connu la chaleur des tropiques. Au cœur de l'île, le parc national de Cradle Mountain Lake St. Clair abrite l'un des paysages les plus sublimes de la Terre. La montagne Cradle s'élève avec la sérénité d'une sentinelle glaciaire, tandis que le lac St. Clair repose dans un silence profond, sombre comme un miroir d'une autre ère. Le vent glisse sur l'eau et fait vibrer l'écho des arbres, un son venu des origines du monde. Le sentier Overland Track traverse le parc comme une ligne de découverte. Le marcheur y franchit des vallées couvertes de lichens, des forêts de hêtres et des plaines dorées. Le climat change sans prévenir. Soleil, brume et pluie dansent en succession rapide, transformant le paysage en un spectacle vivant. C'est une terre qui impose le respect, où chaque pas devient un dialogue avec le silence. Dans ces forêts froides vivent wombats, échidnés et le mystérieux diable de Tasmanie, petit, féroce, résilient, symbole d'une nature qui résiste à l'oubli. La nuit, le ciel s'embrase de constellations si nettes qu'elles semblent tomber sur les montagnes, effleurant les lacs d'une lumière ancienne. La Tasmanie est une élégie du temps et de la solitude, le refuge de la planète avant le bruit. Et lorsque la brume enveloppe Cradle Mountain à l'aube, il semble que le monde entier soupire, comme si la Terre, un instant, se souvenait du rêve. Great Ocean Road. Au sud de Melbourne, la route se déroule comme un ruban doré entre le ciel et la mer. La Great Ocean Road est bien plus qu'un itinéraire, c'est une traversée. Construite par des anciens combattants de la Première Guerre mondiale, elle serpente sur 240 km de falaises.
de plages sauvages et de forêts côtières, reliant la mémoire humaine à la force éternelle de l'océan. Le son des vagues accompagne sans cesse le voyageur. À gauche, le Pacifique gronde en nuances de turquoise et de blanc. À droite, les collines vertes s'inclinent sous le vent. L'air porte l'odeur du sel mêlée à la douceur de l'eucalyptus. Chaque virage est un souffle, une rencontre entre vertige et beauté. Au point le plus emblématique de la route se dressent les 12 apôtres, des tours de calcaire émergeant de la mer comme des géants en veille. Sculptés par la patience des marées, ils défient le temps avec une dignité silencieuse. Au coucher du soleil, leurs ombres s'allongent sur l'eau et la lumière les transforme en colonnes de feu. Mais la route n'est pas seulement un paysage, c'est une émotion. Chaque kilomètre porte des histoires, des surfeurs affrontant le froid de Bells Beach, des randonneurs parcourant les sentiers du parc national de Port Campbell, des voyageurs qui s'arrêtent simplement pour écouter le vent parler avec l'océan. La Great Ocean Road est le lieu où le mouvement rencontre la contemplation. C'est le son du moteur mêlé au cri des mouettes, le reflet doré du crépuscule sur le capot d'une voiture, l'instant où le temps semble ralentir. Et lorsque la nuit tombe et que la mer s'assombrit d'argent, il ne reste que le phare lointain, gardien solitaire de l'infini bleu. Parc national de Kakadu. Dans le Grand Nord, là où la chaleur palpite et où l'horizon se dissout dans l'or, le parc national de Kakadu se dresse tel un temple naturel. Plus de 20 000 km² de marais, de savanes et de falaises anciennes, habités depuis plus de 65 000 ans par les peuples Bininj et Mungui, les voix les plus anciennes de la Terre.
Ici, le temps n'est pas une ligne, mais un cercle. Les eaux de la rivière Alligator reflètent le ciel, et des vols d'aigrettes blanches tracent des routes au-dessus des marais, comme si elles suivaient des souvenirs plutôt que des vents. Le son du lieu est celui du bourdonnement des insectes, du cri des corbeaux et du craquement des herbes sous le soleil implacable. Sur les parois d'Ubir et de Nourlangie, le passé respire dans les pigments ocre. Des peintures rupestres racontent des chasses, des esprits et les légendes du temps du rêve, l'époque mythique où le monde fut créé. Les figures humaines et animales semblent bouger à mesure que la lumière change. Ici, l'art vit encore. Pendant la saison humide, Kakadu se métamorphose. Des pluies torrentielles inondent les vallées et le tonnerre résonne comme un chant ancestral. Des cascades jaillissent des falaises et des crocodiles glissent dans les eaux troubles avec la grâce silencieuse des fantômes. Tout déborde, couleurs, sons, odeurs. Kakadu est l'essence de l'Australie originelle, une fusion d'esprit et de paysage. Un territoire où la nature n'est pas décor, mais récit. Et lorsque le soleil se couche derrière les falaises, teignant les lacs de bronze, l'air semble retenir une promesse ancienne, celle d'une terre qui, malgré la fatigue, se souvient encore d'elle-même. Margaret River. À l'extrême sud-ouest de l'Australie, là où le vent de l'océan Indien caresse les champs d'un souffle salé, s'étend Margaret River, une terre façonnée par la patience et la générosité du sol. Ici, le vert des vignes se mêle à l'or des plages, et l'air vibre du parfum des fleurs sauvages et de la brise marine. La région est un murmure entre océan et désert. Ces collines ondulent comme des vagues de terre, et parmi elles naissent des vignobles qui produisent certains des meilleurs vins de l'hémisphère sud. Le climat doux et lumineux
maintient un équilibre parfait entre brise et soleil, donnant naissance à des raisins qui portent la saveur du paysage, profonde, minérale, presque spirituelle. Le long de Caves Road, le voyageur traverse des forêts de Kari et de Jarrah, des arbres si hauts qu'ils semblent soutenir le ciel. Entre les virages, de petites caves apparaissent comme des temples silencieux où le vin se déguste face à l'horizon bleu de l'océan. Chaque verre contient plus que des arômes. Il garde la mémoire de la pierre et du sel. Et lorsque le jour s'éteint, Margaret River devient tableau. Le coucher du soleil répand des teintes cuivrées sur les vignes et le chant des cigales se mêle au murmure lointain des vagues. C'est un lieu où le temps ralentit, où le luxe consiste à respirer lentement, sentir la terre, écouter le vent. Margaret River est le portrait serein d'une Australie en harmonie, une terre qui fleurit entre mer et désert, où l'homme a appris à cultiver non seulement le vin, mais la gratitude. Quand la nuit tombe et que les étoiles s'allument au-dessus des vignes, le monde semble porter un toast en silence, à la vie, à la terre et à l'éternel bleu. Île de Rottnest. À quelques kilomètres au large de Perth, une île surgit comme issue d'un rêve tropical. Rottnest Island, ou Wajemup, comme l'appellent les peuples Noongar, est un refuge de sable blanc, d'eau émeraude et de silence lumineux. Un paradis où le temps s'écoule lentement, respirant au rythme du vent. L'air ici est léger et cristallin. Les vélos remplacent les voitures, et le son le plus constant est celui des vagues douces s'échouant sur les criques. Le long des sentiers de sel et d'ombre, le voyageur rencontre les véritables gardiens de l'île. Les quokkas, petits marsupiaux aux yeux vifs et au sourire curieux, créatures qui semblent incarner la joie tranquille de la terre. Le jour, le soleil peint les eaux de turquoise et d'or. Des dauphins traversent la baie de The Basin et les mouettes planent à l'horizon comme des notes suspendues. Les lacs salés de Pink Lake reflètent des couleurs impossibles, tandis que la brise apporte un parfum d'algues mêlé à la chaleur des dunes.
Tout ici semble léger, essentiel, apaisé, comme si la nature avait choisi de se reposer. La nuit, le ciel s'illumine d'étoiles si proches qu'elles paraissent flotter sur la mer. Le murmure des vagues se mêle au bruissement des feuilles, et l'île s'endort sous une clarté paisible. On comprend aisément pourquoi Rottnest est un refuge, non seulement contre la hâte, mais contre le poids du monde. Rottnest Island est le sourire de l'Australie. Un rappel que, même au milieu des mers immenses et des déserts infinis, la vie trouve encore le temps d'être douce. Et lorsqu'un quokka s'approche et observe en silence, c'est comme si la planète elle-même faisait un clin d'œil aux visiteurs, complices et vivants. Australie. Un nom qui résonne désormais comme le vent, comme la mer, comme la mémoire. Après avoir traversé ces paysages, du corail aux dunes, des montagnes bleues au cœur rouge, on a l'impression d'avoir marché à l'intérieur du temps. Chaque lieu est un fragment d'un tout invisible, formant ensemble le portrait d'une planète qui s'est encore rêvée. Ici, le monde n'est pas seulement vu, il est ressenti. La chaleur du désert, le froid de la Tasmanie, le parfum des forêts, le murmure de l'océan, tout se tisse en une seule mélodie. C'est la voix ancienne de la terre, rappelant que l'homme est invité, non maître, parti, non centre. Sous les cieux de l'Australie, l'horizon est infini. Les couleurs changent comme des respirations, et le silence devient langage. Dans chaque récif, chaque pierre, chaque feuille, quelque chose nous regarde, un regard ancien, paisible, conscient.
Et lorsque le soleil se couche une dernière fois sur l'Outback, embrasant le sable et dorant l'air, le secret de ce continent se révèle. Il ne demande rien, il existe simplement. Témoignage d'une terre qui bat encore, chante encore, crée encore. L'Australie n'est pas une destination, c'est un miroir, où le voyageur, en partant, comprend que ce qu'il a vraiment découvert, c'est le sens même d'exister.